Kardom Karbi Anglong, pini aidok ke alo non kimi lun kanarjan mate video album L Jyoti Cinema Production pen kebonta pon alun kanarjan. Alun kanarjan amen ke lalo Ne Kamunthi. To tangte pini labangso lun kanarjan aputhak le full detail lang isi nang. To tangte a video le start lonang. Labangso lun kanarjan along chepajan abangpi lake non nam chethangklong actress, alangli men ke Sami Kiran Ingtipi. Lapen labangso lun kanarjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Thare Prince Ronghang. Ne Kamunthi, labangso alunjir aphan kelun atum ke lahai henlo Bijoy Lekthe lapen Jyoti Terangpi. Labangso lun kanarjan aphan direction kepidun abangphu amen ke lalo Jitul Timung. Lapen labangso lun kanarjan aphan DOP mate editor abangphu amen ke lalo Bhaskar Jyoti Dole. Lapen labangso lun kanarjan aphan arji kemedun abangpi amen ke lalo Ambika Teronpi. Lapen producer abangphu amen ke lalo Lucas Phangcho. Nangtum labangso lun kanarjan mate video album nangtum lang-ikji pulote official L Jyoti Cinema Production YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nam chethangklong a video mate actor actress a video lang-ik verite nangtum handshake channel official subscribe iknon lapen like ta nangpidun iknon lapen comment nangtok nangchini iknon. Pini a video ke la-ansi angtonlo, kurvangthu.